Urianani haholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Tapuka maparminggota martangiang nahohom mahita sangombas. Amin. Tapuji Tuhata sia bukede nomor 116. Marhite-hite goar ni debata ama, doho goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni to di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin.
parangihon hamuma natama di Tuhani, guru tu sadok lomo ni rohana, marparbuehon parbue marhite-hite sa luhut ulaon na denggan. Oloy hamuma Jehovah marhite-hite las ni roha, robe mahamu tu jolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupangido hami tuho, salehon matuhami tondi ni hasitongan doho dame, asataka suboto hami nasa lomo ni roham, jala urupi mahami mangulahoni, sian nasa gogonami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Partodion asamar parangin atama di Tuhani hamu gabe halomoan situtu jala marparbuehon nasa ulaon na denggan ido patikna tapangido magogo la mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tatopo ti madusata di hadapan ni debata. Ali Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala amanami hujuha mi guar mune badiai ala na targogot hami marningot dosa nami saya marasini roha mahomi dah hamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami namate jalana hehe sian namate
nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami, asi maroham dihami, sepatok tong mahami, roha hamalateon tuho, o to di perbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahen ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitian dinasa asini roha, sayunang tulak hami, setangihon mahami, ho ali debata ama, anak dohot di porbadia, amin tabegima baga-baga ni debata taringot tuha sesan ni dosa. Aidang adong ibarnii, saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayakan napitor, binahen ni basa-basa marhite sian asi ni rohana, hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi, dipajongjong di debata bahen habangsa parasian, marhite-hite haporseaon di mudarna, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tatangihon maha tani debata, turpuk epistel di hari Minggu sadarion, ima siad 2 Musa, biddu 10 sia, mamuka maisianat sada sah rodi onom, tajaha ma marsikat soring, songonom ma hatana. Patulubulato dong ruar halak Israel siat tano Misir, diari nasasadai sahat manasida tu halongonan Sinai. Dungi nakok masih Musa tumopot debata, jadi di johon Jehovah matu ibana siad dolohi nin nama. Songonon ma dohonokku tu pinopar ni si Jakob, pabuamu tu halak Israel. Ope molo ditengok kamu suaraku, jala diradoti hamu padan nahubaheni, jadi hasiakku mahamu sian nasa bangso,
Aigok diau do liat portibion. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nopiopsa. Amin. Hatidakon maha persiautai songonah ni hatidakon ni dongata saha persiau di sadok portibion rap mahita madok au persea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi dohotano au persea Yesus Kristus anak debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di perbadia andorang suhabubuhan ido tuhata natumau na bernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang natuat tubanuato rudung ditanom namulak mangolu diari patoluhon nama naik ke surgo lahud tu siamun di debata Jehova amanai pargoko na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi hal na mangolu dohot namate au persea ditod di perbadia jaladong sadahuria nabadia uria atau panela Kristen akan nabadia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai namadok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin.
Salam. Salam. Hamuna dengan saporseon di bagasan Guarni Tuhan Yesus Kristus, Parahado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, Parjoloma Upasat Hami, Hata Horas-Horas Tuhita Sahlutna, Dohotu Aka dengan Naon Dope, Rap Marsaur di Parmingguan HKBP Yogyakarta Sadarion. Upasat Hami ma tabi di bagasan Guarni Tuhan Yesus Kristus, Horas Madihita Saluhutna. Horas. Guarni Minggu Pawaluhon Dung Trinitatis. Topik Panupak ni debata diaka na pinilitna. Pakobasion Parjamita Amang Pendeta Timbul Hutahayan STH MM. Paragenda Inang Situa Dorta MS Boru Siagian. Pertanyaan wilayah di bagasan mingguon. Hari Selasa 20 Juli 2026 pukul 10 di bagas ni keluarga B Nainggolan Boru Silaban wilayah Selatan. Rabu 20 Juli 2026 pukul 10 di bagas ni keluarga D Nababan Boru Marpaung wilayah Barat. Pukul 10 di bagas ni keluarga M Hutapea Boru Sipahutar wilayah Utara. Sabtu Sada Agustus 2026 pukul 10 di bagas ni keluarga AJP Pasaribu Boru Sitanggang wilayah Tengah. Pukul 10.30 di bagas ni keluarga B Simangusong Boru Sibarani wilayah Timur. Padidion Nabadia Sadarion 26 Juli 2026 pukul sia di Patupa Huriatado Padidion Nabadia Tudak Danak Ima Sadadak Nadak Boru. Anggiat ma di pasu-pasu jala di Pargogwe Tuhata. Parguru Malua reguler tahun ajaran 2026-2027. Mamuka hari Sabtu Sada Agustus 2026 nunga ditolopi Huria Marsiajar Parguru Malua. Tahun ajaran 2026-2027 di ruang Eukunike Gereja. Dimulai ma pukul 10 saat pukul 10 dipangi doma tusude akka Parguru Malua arsa markarit koton aturan naung di pasahat. Jelarap mar minggu ma dohot donganna remaja di sekretariat Uhud mangisi absensi. Ruas Naim Baru Mamuka Sadarion Minggu 26 Juli 2026 Gabe Ruas Naim Baru ma Ima keluarga Ferdinand Siahan Helmi Kartika Boru Huta Barat Rabdo 2 Halak Ianakon Nasida Narosian HKBP Cirebon Resort Cirebon alamat Nasida Jalan Pandega Sakti, Gang Pandega, Tamtama nomor 10 Sada, Kecamatan Depok, Kelurahan Carutunggal, Sleman, masuk wilayah utara. Di Pangidoma tu keluarga Jongjong. Mau lihat Napa duahon keluarga Nyonya Adinse Liu Boru Sibarani Rabdohot 2 Halak Yanakon Nasida Narosian HKBP Godung Laguboti Resort Laguboti masuk wilayah tengah di Pangidoma Jongjong. Mau lihat Mangapuli Sian Huria di Patupa Huriatado Pangapulion Ima hari Senin
27 Juli 2026 pukul 10 walu Tubagasni keluarga Inang Nyonya HR Silain Boru Panjaitan meringanan di Perum Gria Taman Asri Blok B 133 Donoharjo Ngaglik Sleman. Ria Mahita Ruas Nihuriata Wilayah Barat Maddohoti Ulaon Pangapuloni. Hari Selasa 20 Juli 2026 pukul 10 walu Tubagasni keluarga B Nainggolan Boru Silaban meringanan di Perum Gua Asri Blok 3 C nomor 41 Kasihan Bantul. Siala naung jumolo dialap Tuhan simatuani amang B Nainggolan diari naung salpu. Ria Mahita Ruas Nihuriata Wilayah Selatan Maddohoti Ulaon Pangapulioni. Di hari Sabtu, 1 Agustus 2026 pukul 10 walu 30 Tubagasni keluarga B Mangusong Boru Sibarani meringanan di Jalan Mursidi nomor 450 walu RT 10 Sada RW 35 Tegal Tandan Jeruk Legi. Siala naung jumolo dialap Tuhan Natoras Nasida diari naung salpu. Ria Mahita Ruasni Huriata Wilayah Timur Maddohoti Ulaon Pangapulioni. Makobasi di Gereja GKPO Lanut Adi Cipto. Sadarion Minggu 26 Juli 2026 hobar tu jadwal tahunan parhobas di Gereja GKPO Lanut Adi Cipto Sian HKBP Ima Amang Pendeta Abner B Panjaitan MDip Anggiat Masude dengan merdalan Pakobasion ni Huriata. Kunjungan Pospel HKBP Wonogiri Resort Solo Mangido Pangurupion Dana. Sadarion Minggu 26 Juli 2026 di Parmingguot pukul sia Rabdohot Hitado Ima Pospel Wonogiri HKBP Resort Solo. Mulai tema di Pasahat Huriata di Harorona Sida di Parsauran Parmingguot tahun. Saya Tuhatta ma natoktok mangaramoti sudiaka nahirarakot ton nasida dohot akka ulaun namangihut sahatu mulak pe tuinganan nasida. Duksipul tiktingon mandok hata sian uluan ni Huria Pospel HKBP Wonogiri. Mangibati Diakonia tu Rutan Bantul. Hari Rabu 5 Agustus 2026 pukul sia Seksi Diakonia Borhat Turutan Bantul. Asa sude anggota Diakonia Maddohoti Ulaoni. Laporan Pesta Pembangunan. Manguruti tik-tik nihuriat di Minggu Nasalpu, Marhiteon di Pasahat ma laporan pertanggungjawaban panitia pesta hari-hari besar Gerejawi Nadipatupa di hari Minggu 12 Juli 2026 songonon ma perturena. Godang ni hepeng na masuk ima 267.640.000 rupiah. Godang ni hepeng na keluar ima 40.554.500 rupiah. Hasil ni pesta ima 210.000.000 rupiah. Jala hepengi nungabe di Pasahat tu rekening buku tabungan pembangunan Nihuriata asaboi dipakai laho pasikopon akan rekod di pembangunan Nihuriata. Mulai godang ma di Pasahat Huria tu panitia dot suderuas dot akka pihak narade mangurupi. Pelunasan pembayaran pembangunan rumah Pastori 3. Huriata nungabe manggarar lunas hahurangan biaya pembangunan ni rumah Pastori tolu godangna 68 juta rupiah
tu pemborong na di hari Sabtu 25 Juli 2026 molate godang ma di pasahat huriata tu pemborong di siala sude ulaon pembangunani dohot haradeon nasida martupa dengan sude lausongoni ma dohot tu sude ruas ni huriata dohot akka donatur nungamang lehon panguripion marhite materi dohot tangyang tok ma molate di pasahat huriata. Penghargaan diakoni kepada siswa berprestasi 2025-2026. Hobar tu program Dewan Diakonia tu siswa berprestasi bidang formal manang informal di pasahat huriado apresiasi manang penghargaan diakonia tu ruasna berprestasi hombar tu ketentuan na adong ima prestasi formal sekolah SD SMP manang sederajat dot SMA manang sederajat ima kenaikan kelas dohot kelulusan ranking sada sahat tulu tahun ajaran 2025-2026. Prestasi informal, kesenian, olahraga dan lain-lain. Predikat juara sada sahat tulu, minimal skala tingkat kota manang kabupaten periode Juli 2025 Juni 2026. Syarat ketentuan ima ruas na aktif di bagasan setahun terakhir pasahaton fotokopi raport manang ijazah dot keterangan prestasi na dilegalisir sian kepala sekolah manang fotokopi sertifikat piagam kejuaraan dilegalisir berkas di pasahat tanggal 27 sahat sia Agustus 2026 tu situa wilayah nabe. Apresiasi di pasahat di Parmingguan 16 Agustus 2026 pukul sia Butima buah-buahon mardongan mauliate. Pareheon ama HKBP Seresot Yogyakarta hiburan di Patupa Sabtu 1 Agustus 2026 pukul 12.30 sampai selesai. 2. Pesta puncak Pareheon di Patupa hari Minggu 2 Agustus 2026 pukul sia. Lomba Pesparawi hari Sabtu 3 Oktober 2026 meringanan di Kanwil Kementerian Agama DIY di Patupado. Kegiatan lomba sian lembaga pengembangan Pesparawi Kota Yogyakarta kerjasama RAP Dohot Kementerian Agama Kota Yogyakarta. Lomba nyanyi tunggal anak usia 7 sampai dengan 13 tahun. Lomba vokal grup remaja atau pemuda, lomba paduan suara wanita, lomba paduan suara dewasa campuran pria dan wanita. Tuak karuas nanaeng madohoti lombai boy menghubungi seksi di Dewan Marturia. Pasahaton selamat ulang tahun. Dia Arif Hatutubu dohot pardongan Saripeon. Saluhut parahado dohot ruas nehuria pasahaton selamat ulang tahun ma turuas nama ngokop walaupun Ari Hatutubu dohot nahot ripe mamuka tanggal 26 Juli sahat 1 Agustus 2026. Songoni matik ting dihita saderon salom.
horas manginang. Horas. Dison rodo hami sian Pospel HKBP Wonogiri Resort Solo. Ima songon pasahaton songon nang tarsurat di titingta di nomor 10 sada. Jadi ada orang sohu pasahata mi hatanami siat tonga-tonga ni Pospelate tumega mahurasa batada hokam majo diri nami. Jadi mulai tema di Tuhan ison hami songo kami sadiri na jongjong ima calo padita tagor Bapak Prasima Mora sarjana teologi jala nakini kami makubasi songon napasahaton hatani debata di sesi na parjolo di minggu pagi. Jadi kami songon uluan ni huria di tonga-tonga ni huriata Pospel HKBP Wonogiri jala na tua-tua dari nang pangitubu na manubuhok kami ima boru sinabela jala kami rodo siya tonga-tonga ni huria rap dohot ketua pelaksana ima panitia pesta nanaing sipatu pauta di tanggal 2 on ima pesta huria nagok dohot di padomu huriata mai itu mameak ko batu ojahan ni huria ima amang calo situasi agian rap dohot kita tongon hudul nasida di pudi di tonga-tonga ni par liturgis. Jadi songon ima partina dan najepek siak kami ate akamang akainang. Jadi mulai tema di tuhata di sok kami inang amang rosyat tonga-tonga ni keluarga besar Pospel HKBP Wonogiri Resort Solo. Songon nenak kiningan Resort Solo do ima song sabungan ni HKBP Wonogiri. Sialani HKBP Solo pe nabaruon dabaru majairo sian HKBP Yogyakarta. Sialani dang mari berhamu tuhami HKBP Wonogiri. Molo yana komuna Solo berarti HKBP Wonogiri pahopumuna ma. Itong do keluarga muna Wonogiri on. Sialani dinarope hami manopot akamang inang nang songoni dongan nami na pusobulong remaja. Songo pangrupion muna mo tubahop muna parupu di parhuriaon. Jadi roro hami sa tonga-tonga ni huriai songo pasahaton tahi ni huria ima dinanaing patupahop pesta mahuriata ima gabi huria nagok las di padomu na kining songo na ipabuah hami mamiako batu ojahan ima di tanggal 2 Agustus 2020 manang tongom Mei di minggu na nengro. Memang huber kami di titing ni minggu tasadarion adong do ulaon ni huriata nasa resort Yogyakarta. Alai songon hata nami ido dang mukil loso muna hami pujung akayana komuna majorohonan sian parhuriao ni mangulahos holas sahala nami. Sialani rodo hami mangido pangurupion marhite tangiang nang tarlumo bimamu lobo niya mangido hami sian pangurupion siad dana. Siala molo tabereng dua kainang mungkin adong dona di bangkuta ganup ima songon amplop nang pinatupan ni huriata di siya dong do hupatu pahami amplop doho gobaran na ima gobaran ni hajongjongan ni Pospelta. Memang yang go Pospel HKBP Wonogirion opak tahun dope dung jongjong topok majongjong di tanggal 10 April 2022 nang salpu alai siala ni panupak ni debata doho pangaremotion ni tod di Porbadia boy ma jongjong huriai songon nang tersurat jongon nang adong dipotoi jongjong partod dion ni huriai jongjong nang bangunan ni huriai aletung penung jongjong yakama ngakai nang tong dope na hurang sikop siala ni do rohami sa tonga-tonga ni keluarga besar nang songoni panitia pesta roham itu parsaurata di minggu sadarion mangido pangurupion asabonian marehite pangurupion naboy pasahaton niya amang do inang nang songoni dongar remaja na posobulong boy manupahi di ulaw na nang sipatu pauta di tanggal 2 Agustuson nang tarlumobi ma di pembangunan fisik ala godang dope si hobasan di tonga-tonga ni huriai marehite plafon nang songoni marhite aka gerbang tarlumo bima multimedia uber kami macayuli multimedia di HKBP Yogyakartaon jadi patut do sitirwon jalani mangido hami pangurupion anggia manian songon ulini HKBP Jogjaon songoni manian ulini HKBP Wonogiri tujoloanon jalani sian hasil repon ni rohanami sian keluarga besar HKBP
Wonogiri na nang diresmiyo di tanggal 2 mangodak kala amang do inang di pesta ni Huriatta di tanggal 2 Agustus 2020 mon ang tarlumobi mangido pangurupion marhite dana doho tangiang nanang si pasahaton ni hala inang marhite amplop naong hupasahat tami di tonga-tonga ni Bangkut Taganuk Marsadasada sialani madok mauliate mahami sa tonga-tonga ni keluarga Pospel HKBP Wonogiri saya di pasu-pasu tuhat tama sa luhuk ruas ni Huria HKBP Yogyakartaon jalalam ditabay ma akan adenggan di tonga-tonga ni Parangoluatta mauliate madihita sa luhukna.
Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Na parjulun yang pasaton nami ala hurang sikop na king di pabuanggi nami uluan ni Huria Wonogiri si capayon na sida 800 juta na manuhuk
25 kakak nggak dapat rohat tay panitia pesipata lebih dari 25 kakak terlibat alai siluluan nasida 800 juta punya mimpi besar, punya harapan besar karena punya Tuhan yang besar. Ikon itu kenapa Rosia unang biar tidak gitu. Kerjakanlah dengan semangat yang besar supaya Tuhan yang besarlah memberikan buahnya. Masalah parbue bukan urusan kita. Hudok do tu calon paditaon ya kami berikan panggung, amplop disebarkan. Masalah bagaimana hasil amplopnya hanya Tuhanlah yang tahu. Lok matodin itu hatta nama nuktuki roha ekonido. Jadi tidak ada dipaksa-paksa. Nataronjar todi nama laho manupahi huria nagabe pahoppuni HKBP Yogyakarta ala Solo natapajae di molo tapajae berarti anak tak HP adong museng anak ni Soloon ima HKBP Wonogiri molo anak ni anak tak berarti poputa nungatung tidik neking hatani hala amang calon paditata tung roh hami mandapoton opung nami keluargamu nado alani tung dituktuki tordin itu hatta mahita mengisi amplop elik-elik nasida asa rap masyuru pak kita mamursan akan aduk-duki di ulaon ni tuhatta imataban ada ya. Barita nauli jamita di minggu tasadarion imasian suratnya Apostel Paulus tuhuria nadong di Roma bidualu mamuka mesian ayat 20 onom rodi ayat 30 molo di piga-piga minggu dung songon na hupadar hami do langsung majaha moloon adong tekanan naneng sihirimon nami marsikat soring majohita majaha asal nang mangulus buti sayang sekali kita nanti datang ke gereja lak soadong boy dapota oleh-oleh si pasaton itu hatta tuhita molo adong manukun pak apa tadi isi khotbah tadi dona kita isi khotbah tadi ya lah sohui ngutbah ade sotung songonia te nang aka ina nami pe apa tadi isi khotbah tante inna naking isi khotbah songonadong do mekelekel naking dibikin padita ninna idu diingot dang isini khotbah sayang ya HP makuling hatan itu hatta naing manen tabuani oleh tu pardalanan ninguluta di bagasan nasa mingguan tajahama marsikat soring alai nang todii diurupi dohita di hagaliotai aidang taboto manang aha natama si pangiduwatta gabi di odihon to di iduhita marhiti hiti hata naso na marhiti hiti hata nahinuihon naso takas hinatahon alai taboto do saluhut nado manupak tu nadinggan di aka namar holong ni roha di debata aka najinuna sian tahinahian jala akanaung tinuduna ido dijo
jalan na ginona ido di pitori, jala akanong pinitoran na ido di pasangap, ima sahatna hurian itu hatta di bagasan Yesus Kristus. Asa paham hita sautik latar belakang naparjulu turpukon nasinurat ni Apostel Paulus, seorang rasul besar. Salinai seorang rasul besar. Suratna tu dia. Suratna ditongos tusada huria. Alai molo didok huria unang tabayakon huria nai songon huria Jogja. Unang tabayakon huria nai songon huria Solo. Unang tabayakon huria nai songon huria Wonogiri. Jauh sekali. Kita harus kembali lebih 2000 tahun yang lampau. Upat orang kami be, ya. Ditongos tu huria jemaat Tuhan halak Kristen dangadong di Roma di tiki masa pemerintahan Imperium Roma. Jadi masa kekuasaan Raja Roma dopi di hatiai. Dah ida hitama di bagasan isi ni surat nai di do iba nama songonon. Tolong ayat 26. Asa sudah kita memahami aha di do ibana. Taparatetehon kalimat kata na pinakai ni Apostel Paulus ta hita kita dalam bahasa Indonesianya 3 kali muncul kata kita, ya, alai nang todii diurupido hita sehali, kedua di hagaleot tai ta kita 2 kali, aidang taboto manang ahanatama si pangiduat ta 3 kali, lanjut gabe diodihon todiido ta 4 kali, ya, marhiti-hiti hata na hinuihon na sotakas hinatahon. Jadi adong halak na berbicara di bagasan surati, ada yang berbicara dan ada yang mendengar. Perlu takason asa unang nijamita honon HP dang takas kita bitor tatakub ininya itu HP dangi turpukon berbicara tentang berdoa karena kita tidak tahu berdoa apa yang mau kita katakan. Pertanyaan kata kita di son Paulus, demikian juga yang mendengar suratnya. Pertanyaan, menurut tamu seorang rasul besar molosonari tertinggi nami Opuye Porus, mungkinkah dia tidak tahu berdoa? Aladang taboto martangiang, mungkinkah dia, karena kata yang dipakai Allah kita, saya dan kau, kita sampai pola 4 tali kata kita supaya kita paham, tidak mencaplok begitu saja. Ya, tolong dikembalikan lagi ayat 26-nya. Taparatetehon alai nang todii, Roh Kudus akan menolong kita, ya, akan menolong kita di kelemahan kita karena kita tidak tahu apa yang harus kita minta di dalam doa kita. Jadi turpukon Paulus berbicara, kita nggak tahu apa yang harus kita katakan di dalam doa. Alani jawaban yang pasti, jangan ragu, tidak mungkin seorang rasul besar mamaritahon berita nauli sian luat tu luat, sian inganan tu inganan, tidak tahu berdoa. Molohita mungkin, akut kita mungkin terkait tuna martang yango. Alimolo seorang rasul Tuhan, rasul besar, didok hata hita di son, apa yang mau dia katakan? Naparjolo tidak bisa tidak ikon masuk dohita tu kondisi ni keadaan terupukon pada masa Imperium Roma. Kondisi di hati hai
keadaan gereja, unang tapahami gereja songonon, keadaan orang Kristen si ihuton tuhata tidak dalam keadaan baik-baik saja. Moloso boido songonon, saya yakin dan percaya marbilua ra pelayanan ni melubui songonon enak kali kan. Alai hurian itu hatta di Rom di hati hai, mereka beribadahnya di mana Bapak Pendeta? Mereka beribadah di dogma, istilahnya katakombe. Anon molos searching GPT manang Gemini AI atau Google, mbah Google opung Google, apa itu katakombe? Katakombe itu adalah ruangan-ruangan bawah tanah, gua-gua. Hiadora tabereng di televisi songo dia duna julu banyak terowongan-terowongan. Jala somal di masa Imperium Roma, terowongan-terowongan gua-gua itu sekaligus dijadikan sebagai tempat kuburan. Tempat kuburan. Jala laus disima di tempat-tempat si songoni, di gua-gua songonima adong di bawah di toru ni tano disima halak Kristen si huton Kristus martangiang beribadah pahit hati. Bukan hanya itu saja, mengapa sampai seperti itu? Molo sangat terboto kalau sempat ketahuan beribadah si huton Kristus yang notabene ketika itu siapa pengikut Kristus ditangkap. Cukupkah ditangkap? Molo sonari ditangkap gak lama bisa dilepaskan, tergantung uang ne piro, uang ne piro, siapa pengacaranya. Apalagi kalau banyak uangnya tim, wah situasinya beda. Alai molo najolo dan cukup hona tangkap. Penjaranya juga tidak seperti penjara kita. Di Cilacap herhubayakon ma lebih jauh sini adong apa namanya tempat pendem, apa namanya, ada warna benteng pendem, adong sada tempat di si ruangan nei penjara di bawah tanah. Jala adong do di YouTube nei wida adong do bui sada ruangan tembus sian Cilacapon satu Nusa Kambangan angker ni nanwangi, maksudnya angkeron dan pala binoto manang nadong do kuntilanak di sini manang kuntilini dan pala binoto. Hubayakon mah jauh sebelum itu penjarai, aduh luar biasa tertutup soni di bawah tanah. Jadi mengerikan doh. Siapa yang kena tangkap melohia tabereng film Gladiator di laga majolmai dohot binatang buas di laga jolmai ima di tempat hera apa namanya hera lapangan bola goarna Kolosium adong dosa pesonari nido adong dosa pesonari mololau kita tu Roma bah jangan lupa untuk mengajak pendetanya asa iba pidang holan majahat dong nanti mulu holan majahat do Israel na apa dak kiai batu kasihan sekali ya. Jadi ise ka ruas ni huriana lautu Israel mau amang ikut ya tak lanjut mah dia akan dilaga, manusia itu akan dilaga dengan binatang buas. Konsekuensinya dipastikan holan alani mempertahankan kepercayaan dipastikan tewas. Ido ubah di kon marsugu tido halak bersembunyi untuk beribadah. Hapi mengkristal haporsion nasida. Mengkristal haporsion nasida. Berbeda roti ta, molo kita buah. Molo nasida mengkristal, molo kita molo adong 10 kali lipat sian mengkristal mak. Karena kita tidak mengalami kondisi seperti itu. Tabu kita gereja bisa pakai kebaya. Cantik-cantik marsalun, laki-laki bisa pakai dasi dan jas,
mantaps. Bukan hanya mantap, tapi mantaps. Asa taboto ini beda apanya? Asa boy takut. Luar biasa, ini udah enak kali rupanya kami dalam kehidupan ini. Nengah markandara dohita. Enak kali kan? Enak kali. Bisa kita pakai semprot sini semprot sana. Mabal nih kehidupan. Nanti kita tarik nanti apa yang menjadi pesan firman Tuhan ini. Jauh sekali kamang. HP mengkristal loh. Jaladang tarcoret tita di bagasan sejarah. Terus menerus rodi ajal nih hasianganon. Di patorang. Hatan itu hatta dison. Alai nang todii. Betul-betul dirasakan bagaimana todi di rebata. Mengurupi, mengaramoti di situasi yang tidak baik-baik saja. Asa taboto. Molosonari, dia sampai berada di pojok sana, dia menangis, dia menjerit sampai alari borat di sitaunononna. Dia tidak mampu lagi berkata-kata. Idoon. Alani pait nih, dangol nih, parniahapan nasida yang dihadapi oleh mereka sampai kehabisan kata-kata untuk menyampaikan kepada Tuhan. Nggak boleh tabayakon manang naisi pita hohita alani pahit ni parnguluan mu inang, alani pahit ni parnguluan mu amang, perasaanmu hera habis kata-kata untuk menggambarkannya dan menyatakannya kepada Tuhan. Hape hatan itu hatta di Evangelium Matius pitu ayat pitu didok mintalah apa maka akan diberikan. Sampai meminta pun tidak bisa lagi mengutarakan kata-kata. Hapiatan itu hat tadi. Mintalah. Dang tolap nabi nang. Mungkin ada kita yang pernah mengalami itu. Habis kata-kata, habis ilu, alani borat nih tanggungan kehidupan, gelombang kehidupan. Ditikisi songoni mahataon makatai. Pada saat kau mengalami seperti itu anakku, ingat todi di debata, roh Tuhan akan menghantarkan doamu dengan kata-kata yang tidak terucapkan. Luar biasa. Dang dapota parsiajaran songonon. Nggak dapat kita. Ketika kita mengalami kondisi itu, on mahatan itu hatta. Mama kulingi kita, ketika kau menghadapi seperti itu, habis kata-kata, tidak mampu lagi menyampaikannya kepada Tuhan. Mungkin holanda tangis loh, terisa-isa loh. Pada saat seperti itu, onma hatan itu hataun mama kulingi kita. Ahamani dok, tolong klik lagi. Didok songonon. Alai nang todii diurupi dohita. Ingat amang, ketika kita mengalami beban nama cai borat yang tidak sanggup untuk kita tanggung, ingat diurupi dohita di hagaliotai. Nggak mampu lagi kita menyampaikan apa yang mau kita katakan. Nggak habis be kata-kata. Aidang taboto be manang aha natamang si bangi duata. Enggak sanggup lagi. Next. Gabe diodihon. Ingat inang, ingat amang akan apa nani, maka Roh Kudus akan menghantarkan doa kita yang tidak terucapkan. Manang nalani ahame. Mungkin amang inang parsahitonmu dang marna malum. Sampai tangis acit di parsahitoni, habis mah akan habis. Sampai dialami antara hidup dan mati. Sudah disampaikan kepada Tuhan, mungkin mengangguhi di bagasan kamar, mungkin sampai tangis, mungkin marsinggang martang yang tutu hata HP dang marna malum. Habis kata-kata, tangis nama. Habis kata-kata,
tariluilu tapi hatan itu hata mintalah sampai nanidok itu hata be dang tolap be taingon. Kita ingat amang inang luar biasa hatan itu hata tahu betul kelemahan hagalion dan keterbatasan anak nahina holongan ni rohana sudi hita yang nakon ni dibata nahina holongan ni rohani dibata natinobus ni tuhata marhiti-hiti mudar. Itu dia gabi sinkron ma tu tema ni mingguta aha itu aha itu apa itu panupak ni dibata diaka na pinilitna. Apa itu artinya? Karya Tuhan asini rohani dibata kepada anak-anak yang dikasihinya yang sudah dipilihnya. Jadi tapatari dahon mah ops ini begini ini anak Tuhan ini beda mentalnya, mindset berubah ketika kita betul-betul diingatkan Tuhan, aku anak Tuhan, aku pantas seperti itu, banyaknya beban yang kutanggung. Ternyata Tuhan luar biasa, dia mangodihon marhiti-hiti todina. Ayat 26 dang pola sudi ayaton ayat 28 12 amus yang didok diso supaya sedikitnya kita paham alai taboto do kita mengetahui semua saluhutna do segala sesuatunya saluhutna do manupaktu nadinggan liaka namar holong ni roha di debata marpanupak nadinggan alai dia kan namar holong ni roha di debata do alai molodang marholong ni roha ni debata dia kan namar holong ni roha ni debata belum tentu manupak tu nadinggani karena dia tidak merasa ada tangan Tuhan ada karya Tuhan mangulu debata di ida debata do ngolu pasti beda kualitas kehidupannya akan berbeda. Idu ubahin molo ia nakon ni debata hita akamang dohot taminang tunjukkanlah kualitas kehidupanmu yang terbaik sebagai apapun kita tunjukkan selaku istri tunjukkan kualitas kehidupanmu yang terbaik harus itu seorang suami tunjukkan kualitas kehidupanmu yang terbaik parhaladu tunjukkan kualitas kehidupanmu melayani Tuhan yang terbaik ruas ni huria songoninang kita saluhutna tunjukkan kualitas kehidupanmu yang terbaik karena tidak ada yang kebetulan dalam kehidupan ini saluhutna do molo kalimat dison saluhutna doda manupak tua kana dinggan akan namar holong ni roha di debata lapatan ni saluhutna las ni rohami inang masuk dison saluhutna habut ni rohami inang masuk dison saluhutna pasu-pasu ni hilalami inang saluhutna masuk dison paru kilon mi kesusahanmu itu pergumulanmu itu masuk dison supaya kita bisa memahami Tuhan saluhutna dohabe manupak tua kana dinggan diaka namar holong ni roha di debata. Lalu lanjut mah pertanyaan apakah kita sudah masuk dalam kategori namar holong ni roha di debata? Kita lah masing-masing menjawab, nggak ada kita orang lain menjawab kalau kau nggak marholong ni roha kau sama debata panjang kali mencung kau di situ jadi kau menentukan kayak kau aja hakim misal nggak ada, kitalah yang tahu dohot tuhata. Sudahkah kita masuk begini supaya Tuhan ternyata memproses ngelut tahun menjadi sesuatu yang indah. Gabe songon istilah nasomal tabigema indah pada waktu itu. Kalau kita yakin itu akan indah apapun yang kau alami anakku, ingat jalani dan kau harus menang di situ.
ikon tahamonakon. Berat kali hidup ini Pak, nggak seperti yang kubayangkan. Apalagi aku setelah menikah sama permainmu, habis sekali aku Pak. Saya dong di mangalu-alu anak nasongoni. Setelah aku sama permain, kukira dulu permainmu ini Pak, kayak baik kali dia waktu kami masih belum menikah. Setelah kami menikah, dialah harimau di rumah. Aku masongon biru-biru nana. Berarti dangi botoi mana tupoksina, tugas pokok dan fungsinya. HP ibana ikon gabe parmahan, namar mahani gabe si parmahanan. Kalau gabe mentalnya mental si parmahanan, ya itulah menyerahkan dirinya secara perlahan namun pasti Roma inatai. Ku coba dulu gini, bisa enggak? Bisa enggak? Songna mulai ya kan, setahun, 2 tahun, 3 tahun, molong 4 tahun permanen nami. Inami. Ya, inami. Au songna poso ni debata, hupaingot mahita tarumobi aka ibu. Tung jago pe hoinang. Tung unggogo suaram sian suara nami aka ama. Tung unjago, tung unggudang nebui sinarim. Ingot mah, hatan itu hatta dong, bukan kata pendeta. Hai engkau istri, tunduklah. Hatan itu hatta doi. Alaihi tatong molo aka ama, molo nga tunduk aka ina. Unang songon liat tong. Unang gabe songon na ado karena kesempatan. Ya kesempatan unang songon liat tong. Romus yang balance. Kalau Tuhan memerintah pasti seimbang. Hai engkau suami, kasihilah. Molo analogi kasih itu akan rela memberikan nyawanya dan siap untuk mati. Idu ubahin adong bahasa kita, ya apalagi dia kahami ama, gunung kan kudaki, lautan kan kuseberangi. Aduh tenggelam aku deh. Undang songon itu lapatannya, seorang laki-laki itu rela apapun demi to my love is, gitu kan? Ya kembali memusing tu son. Jadi hatan itu haton paingotok kita sudi bahwasanya kita adalah anak-anak pilihan Tuhan. Molo adong termasuk maun ngapiga-piga wilayah hudok kami lupa hitam martangiang manangnya kon napidangido ni parjabu. Jadi kan ulu di sepatu songoni kan topik doa aha masih tangnya konota ninda dungi martudu ma adong 5 halak ada topik doa martudu 5 halak idu nama bahen torop akar ruas ni huriata takut berdoa holan bereng 5 halak martudu tung hali 2 ngetor 10 holan bereng na martudu banyak kali pun doa ini unakon maja 10 tulu pi ngasongon na maoli ya molobui molo lupa apa Roma perjabui roda kok telepon mama sedang sakit keras mak kak bisa kau datang kak secepatnya aduh dek sedang pertangyangan kami besok pagi lah aku berangkat nina ala anak kesayangan non di rumah sakit mana di rumah sakit Balige ina cepat kau datang kak ya kakak lah mungkin yang mau ditunggu ina dungi Roma perjabuan pinangi domanon itu si partang yang bah anak kesayangan di mana dah oma nomor Said di ICU nggak mungkin mamaku sakit didoakan kadang mungkin kan supaya didoakan nah itu kan asih tangyak kon ini HP alangga gudang martudu 5 halak naking hari 2 ngaitur 10 saya dah mamodohot di mana namar tangyangon pe ditiki marjamita padita ngakeringat dingin non ya mikelekel roa kadongan napas di sampingnya dan apalah dibagi jamita on aduh naking ida songon na mikelekel neni dok ni padita unang jo syukur nau kadang tenang molo hami perjamita tong sambil lo hami marjamita alai hut ning doh berek kami si partangyangnya tong sambil doh berek kami ya itulah
Itu dia yang hidup ini. Sambil do nang pedang apal patah dahu alai sambil do si malolong nami mamereng ngasongon na keringat dingin ya nanang si dohonon sampai si songoni pe itang yakon ma tolu do itang yakon tolu nasakian nai lupa termasuk ma napunasa jab Roma sampingnya igotil kok enggak kau doakan tadi eda sampai tangis nangkin parjabu natorasna ngadi aisu nganeng lari mana sih ini nganeng lari ya nganeng lari mana sini sampai tu kondisi songoni masuk ayat 20 nomor dio dihon todini tuhata kata-kata yang tidak terucapkan dalam doa kita di pasahat todini tuhata tu dibata jadi adong marupani di bagasan todita walaupun tidak kusampaikan Roh Kudus telah menyampaikan kepada Tuhan. Jangan ragu kita songon menek roh hatta seakan-akan nggak tahu Tuhan apa yang di hati kita. Nang pedak kudok Tuhan nunga dibotoh. Harus yakin kita. Yakinkan si parjabu. Kok nggak Eda sampaikan tadi Eda udah mau kuribakan kau Eda udah sampai nangis aku tadi Nina kan yakinlah kau Eda ya yakinlah Eda sudah didengar Tuhan Yesus itu kayak alih-alih Tuhan Yesus saja kau Eda kan lu di sipata songoni kan udah nggak kau doakan mamaku tadi perasaan udah didengar Tuhan Yesus ada firman Tuhan yang berkata mulut apa buahon labok ma pakilalan todima bukan ini todima enak kalau begitu alani nasa namasa di tonga-tonga ni nguluta taingot mah kita semua adalah anak-anak pilihan Tuhan asat dio dihon Tuhan tahita sudi ahana masa di tonga-tonga ni nguluta tanpa terkecuali tangiang pangiduan nahinirim ni huriat HKBP Wonosari kalau Tuhan bekerja Wonogiri naking petong do salah itu naking bagabi dua heli salah naon nanti iya naking Wonosari iya Wonosari Wonogiri pitoroma tod dini tu hatta hamu akayana kopku namerahi pekam itu ridok doi dengan melubuk-lubuk matorotok tetong moloneng mamban namera nauli amang harga 5.000 pe namera do dah bahamu mati nataronjar ni tod dimuna perpudi tu keluarga si Galingging neng jalo om muna ma padidion nabadia tu anak muna anak teh manang boru nangking boru tu boru muna nggak tahu boru muna on tardidi alani adong padan muna non jongjok kamu jala dina jongjongi hamu alusam muna matulu padan muna nuaing buanon muna dodak danakon khobar tu haporsiam muna dia lusi hamuma di bagas coro ni debata dia dupan na poso ni debata dohot disaksihon ruas ni huriatta dipangidu rohanami do nauludu hamu dua non dia diusamu nauludu hamu hape dak dana kido na tardidi nama katidakon hapor siau ni sedo dan mungkin udah tahu kau maka tidak kon hapor siau mau terdidi kau sekarang Roma mana tong iberengi bagian kan jadi hamu dona bertanggung jawab di sini natoras dah hamu do bertanggung jawab sahat tu sampai kapan emang pendeta bertanggung jawab sahat tu istilah di kita yang cukup familiar sahat tu maka tidak kon tabain ma istilahna malua ma sianaha pakakungi isi makakungi natoras sudah bilang dah jadi ajari hamu mana sida buan tu gereja udah ku bawa amang pendeta ke gereja tapi cuman kuantarnya udang songonya tuh dah moloholan dihantar do hapur siam muna otak ni gerbang deh dah amang dah otak ni gerbang ikon tong do hamu
marminggu dak danak muna disan, marminggu ma nakam. Termaksud gereja kita memfasilitasi asa sarupa permasuk nih sekolah minggu tu natorasna strategi deh asa unang adong alasan natorasi aha dang dohot marminggu nama ngikut jalaon napar pudi molo marminggu hamu dah marminggu mah hudul mah dari mulai kedatangan sampai dengan kepulangan sudah unang ditiki marminggu di tonga dalan lau hamu tuluaran ngapai keluar Pak Pendeta termaksudlah meroko-roko dohot sarapan nisan tang ngerti dah terlumobi ditiki neng manangihon hatan itu hatta ketika kita bernyanyi Tuhan mendengarkan pujian kita endet tadi pujiat tadi tetapi ketika khotbah kita mendengarkan suara Tuhan di pasu-pasu di batama hita di pasu-pasu di batama nang hatana amin matang yang mahita anakom mudu hamili Tuhan nah hinokop ni mudar gudang akatan tangan masa songkop di tonga-tonga ni ngulu nami pos rohanami li Tuhan tarlumubi dung dipakulingi hatam hami naing ulahon nami li Tuhan hobar tulomoni roham pasu-pasuamu mangulu nami anak haholongan ni roham dohami pasu-pasu ma keluarga Sigalingging di Bagasan Obbason mabuan boruna sida majalo pardidion nabadia ajari jala pargugoi na torasna lahum mabuan dak danakon hobar tulomoni roham pasu-pasu mali Tuhan saluhutna aka pergumulan parukilon akan apait na nidupan ni ruas ni huriam akan napinkaran nami akasiuloron nami tu bagasan tanganmu asahon na manglihon gugu dohot las ni roha marpos ni rohami marpangusadeak kami hola tuho nang akapakubasion nanaing pinamasa ni huriam pasu-pasu mahami saluhutna akan naposom nang parhaladum makubasi huriamon samarhiti-hiti pakubasion nami martabba torop ni akar ruas ni huriam madohoti parmingguan marsangap maho di bagasan Yesus martangyak kami tuho amin tapuji tuhata tapapungu mapilian na duminggan tutuhata songoni nang amplop nang ngedong di joluta taisi madokot dinggan
masuk mahita tu acara padidion tudak dana tapuji matuhata marede hita sian buku ede nomor 146 ayat sada rodi ayat 2 ditiki masuk tu ayat 2 jongjong mak natora sate naneng mabuan yang napkan nasida tardidi marede hita. Yang mahita alia manami na di benua gijang narodo hami tujulung membuan akadak danakon sasi maroham jalo manasida gabe anakom pasu-pasu jala pargugui manasida mangyahi hanguluan subur marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus amin. Atau kamu akadongan na membuan dak dana si didionon tangi ho kamu mahatani Tuhan Yesus la ho mahamu tuliat portibion ninna mandok akasisian podai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan gowar ne debata ama dohot ana dohot todi parbadia ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahuto nahoni tu hamu jala ingot mah saidong anakku doh hamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasianganon manang isi na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan alai na so porsea hona uhum sugut tangi ho kaum madohot hata na tarsurat di surat ni si Markus adong ma akan membuan dak dana tu Tuhan Yesus asa dijama alai dipicang akasisian nai mana mabuani jadi dung di ida Tuhan Yesusi sugu marohana di dokma loas samuma kadak danaki rotu au unang orai hamunasida ai dia kasih songonido harajaon ni debata natutudo nahudokon tuhamu manang ICP anggo sosongon dak dana ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul maka dak danaki dia pihun matangan natu nasida masu nasida atau kamu natoras hati dako kamu majolo hata haporsyotai ya salin aja diulangi juga jelas jodoh kamu asa itu jelas ya udah serentak kamu 2 tolu ya
atong alusihamu mahatana husukunon parjulu dipangidu hamu nuaing didion akada danakon tubagasan ni hina porsiam muna dok kamu ma alus muna dipangidu rohanami. 2 BH nau dodo hamu mamudai anak munaon asa diboto jala dihuton nasida hatani debata dok kamu ma alus muna nau ludo hami patuluhon jala parbudi nau ludo hamu marsuru nasida tu gereja dohot tu parguruan ni huria protestan asa gabi ruas mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus dok kamu ma alus muna nau ludo hami atong tapasahat mana sida tu debata marhiti-hiti padidion nabadiai maju maham tujolo. Bisa nanti nang pegang ini? Bisa ya, nanti oke. Alejo Dorotea Sania Eleanor Sigalinggin. Hudidi mahotu bagasan goar ni debata ama. Dok tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dok tu bagasan goar ni todi parbadia. Amin saya diramuti Tuhan debata maho. Dihabongot mon tu bagasan harajauna olat nion ro di saliling ni lilingna. Amin. Martang yang mahita ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungahu pasahat tamya kada danakon tuho jala di jakokodo nasida gabi anakomu marhiti-hiti padidion nabadiai asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabi panean di hanguluan nasaliling nililingna asi maroham dohot dia kana toras nidak danakon saya pargugui jala ajari manasida manugu-nugu dak danakon tuho asarap nasida taruli dia ka artani harajaum di bagasan Yesus martangyak kami tuho. Amin. Tapuji matuhata marede hitasian buku ede nomor 147 ayat sada laos rim mahita jongjong. Tatangnya kon mapiliata ali di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silihun-lihun na dinggan dohot na saulibasan na moliutus upasahat taimas yan na nilihon mi tuhami pilian nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu majala ramoti asa huparhasyak kami pilianon pati buluhon harajaon di tonga-tongani huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami godang ni silihon-lihon mituhami
asalam gir-gir hami mandok mau lihat itu ho mar hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say ro maharajamu, say sahut malombo ni roham, di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lihun matuhami sadarion, hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di Batama, disodakon Tuhan di Batama buhina tuho jala asi marohana midaho, didopakon Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasor hon madamena tu todim.